هلا والله حبايب، السلام عليكم. طبعا اكثركم بالتعليق يقول لي: ضياء، ليش ما جاي تنزل لنا مقاطع طويلة او ما جاي تنزل لنا بشكل يومي مقاطع؟ اخوان، طبعا اغلبيتكم يعرف ان قناتي انضربت سترايكين ظلم من بنت، طبعا ما اريد اذكر اسمها بالفيديو. فالحمد لله والشكر قدرت احل المشكلة مال السترايكات، وانتم تعرفون السترايكات يعني تضر القناة بشكل مو طبيعي من ناحية التفاعل طبعا. واذا تحبون انزل لكم مقاطع طويلة، طبعا انا وفريك وجلد دوض squad، اتمنى من كل شخص يسوي مشاركة للفيديو حتى يصعد الفيديو، حتى تعرفون يعني الفيديو من يصعد شوية يصير واهس حتى انا اقدم لكم محتوى افضل من الجاي اقدمه. فاتمنى توقفون وياي لان انضريت كلش بسبب السترايكات يعني، واتمنى واعرفكم ما تقصرون، واترككم مع الفيديو، مشاهدة ممتعة. We at the top again now. We the crown, but count us higher than a mountain. And we be up here for the long run, strapping for a long run. Now you coming at the king, so you better not miss. And we only get stronger with everything I carry up on my back. You should paint it up with a target. Why would you dare me to do it again? Come get your spoiler. We're taking over. We're taking over. Hey, look at you coming my name. You ought to know by now that we're taking over. We're taking over. Hey, maybe you wonder what your future's gonna be, but I got it all locked up. Take a lap now, don't be mad now. Run it back, run it back. I got bodies lining up, think you're dreaming of greatness. Send you back home, let you wake up. Why would you dare me to do it again? Come and get your spoiler out the head. We're taking over. We're taking over. Hey, look at you coming my name. You ought to know by now that we're taking over. We're taking over. Hey, maybe you wonder what your future's gonna be, but I got it all locked up. 在以后，除了是傻子，还有其他吗？我左右，键盘陪伴在世界的大还不够。你的不知我的时候，哪怕天池也不想以后，就在这时放肆的挑逗。I got the heart of a lion, I know the harder you climb, the harder you fall. I'm at the top of the mountain, too many bodies to count. I've been through it all. I had to weather the storm to get to the level I'm on. That's how the legend was born. All of my enemies already dead. I'm born ready for war. They know I'm ready for war. I told them. We're taking over. We're taking over. Hey, look at you coming my name. You ought to know by now that we're taking over. اتمنى عجبكم الفيديو، ولا تنسونا من اللايك والاشتراك، والسلام عليكم.